иаҳа аинтерес зҵоу, зегь реизга илахҿыху. Хәыҷгьы дугьы зызҿлымҳау адырраҭара «Ақәыԥшра» имҩаԥаагоит ҳара. Анна, Омар, Кәаӷәаниа. Аҩызцәа, ақәыԥшцәеи ахәыҷқәеи ҳазку ҳдырраҭараҿы машәыршак иалаҳамгалаӡеит арубрика «Алитературатә ааҭгылара». Ари арубрика аҟны ҳара ҳаԥхьоит хкы рацәала ажәеинраалақәа, аҩымҭа ссирқәа рцыԥҵәахақәа. Уи арубрика иҵегь амш ҳагҳарҭбааит. Зны-зынла адырраҭара зегьы шәҟәыҩҩык ирҿиареи инызмҩеи иазаҳкыр ҳалшоит. Ус еиԥш иҟоу ахшыҩҵак ҳара ҳредакциаҿ ҳалацәажәеит. Нас иҭахуеит. Амала, аҩызцәа, ҳусушьа азы шәгәаанагарақәа ҳзаашәышьҭлар ҳҭахуп. Анни сареи иахьа ишәыдаагалоит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩымҭақәеи «Ҳара ахәыҷтәы дунеи» зыхьӡаҳҵаз. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диит 1117 шықәсазы, лаҵарамза 12 аҽны, Очамчыра араион, Ҷлоу ақыҭан, Лаганиа ҳәа иахьашьҭоу аҳаблан. Баграт хәыҷы иаҳәшьцәа ԥшьҩык дреиҳабын. Аҭаацәараҿы иара зегьы дахьреиҳабыз, насгьы дахьхаҵарԥысыз уҳәа ирыбзоураны, ҷыдала нап идкыланы, ихӡыӡааны драаӡон, ҷыдала зегьы рылаԥш ихын. Иаазыркьаҿӡаны иаҳҳәозар, иара аҩреи аԥхьареи иҵеит иқыҭа гәакьа Ҷлоу. Шықәсык аҵара иҵон Џьгьардатәи быжьшықәсатәи ашкол аҿы, анаҩс аԥсуа рҵаҩратә техникум. 1145 шықәсазы аспирантура далгоит, афилологиатә наукақәа дыркандидатхоит. Баграт Шьынқәба аамҭак азы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла хантәаҩыс даман. Иавтобиографиа сахьаԥхьоз иануп акыр шықәса Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум хантәаҩыс дыҟан ҳәа, аха зегьы ирыликаауан арҿиаратә ус. Иззымдыруада иажәақәа: «Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа, аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа, иқәылааит Аԥсынра!» Баграт Шьынқәба адунеи хкы рацәала ибон. Ашьҭыбжьқәа бжьы рацәала иаҳауан. Зашәа беиоу гәырӷьа бжьыла, шәаҳәаҩуп сара. Сыҩуеит, схәыцуеит са слахҿыхӡа, иаартуп сԥенџьыр ҟьаҟьаӡа. Абас аԥхьара, агәынкылара марианы иҩуан. Аԥсны лаша сымра тәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьа бжьыла, абра иаҩсны мацара, зынӡа ихашҭуам уа уԥсара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Аҳәчаӡәы дануҟаӡами, ҳаԥсадгьыл ду уаласами, сгәазырҳага сылашара, уара иусҭоит сымч сылшара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Ԥхьаҟа сымҩа сгәы узырхаӡом, сыԥсҭазаара харас иаҵоу, укәшауазар цәымзакыла, уеиԥш иабаҟоу даҽа тәыла? Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Аԥсны лаша сымра тәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьа бжьыла, абра иаҩсны мацара, зынӡа ихашҭуам уа уԥсара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Ашәҟәыԥхьара ҳаналага нахыс, ҳара ахәыҷқәа есымша Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иажәеинраалақәа ҳрыԥхьоит, ҿырҳәала иаҳҵоит. Убас еихышәшәо иҩуп, акомпозиторцәа ашәа ссирқәа алырхуеит. ахәыҷқәа иҳазку, аԥсабара иазку. Аԥсадгьыл ахь абзиабара, афырхаҵара, агәымшәара, аԥсуара иазку. Иҭбаауп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ирҿиара. Анна Баа иҳәызшәагьы алаҳархәып адырраҭара. Аиеи, урҭ гәахәарыла ажәеинраалақәа ирыԥхьоит, ашәақәа ҳзырҳәоит. Амала ҳаргьы аамҭа-аамҭала ҳрыцыԥхьалоит. Ибзиоуп, Омар. Снеихуан ҽыхәа еиҿак сақәтәаны. Сан, измааноузеи, сан? Уахысит ухәыҷра харҭәааны, уарԥысра уқәлеит ауп, нан. Сҽы цон ҩадарак иаҿаланы. Сан, уи змааноузеи, сан? Абзиара енагь ҩадарами, абзиара шԥеиԥшхаша, нан? Шҭак аҿы сахьнеиз, сҽыжәҵра цы, аџьажәԥа срылаԥшит, сан. Зегьы ирҭахуп абзиа уҵрацы, уаԥсаха, сыҷкәын заҵә, нан. Ӡыхәа баба абга хәыҷы. Иқәасқәасуа бга хәыҷык абна иаҵалеит шьыжьык, ҷыдбжьык гомызт икаууа, абна гылан иӡырҩуа. Аха нас аратә-анатә иааилаҭырит аԥсаатә. Раԥхьа иқәгылт аҳәынҵәраԥшь, цқьа иҳамбацкәа ҳарҭ ашәаԥшь. Ӡыхәа баба ҳзааит сасра, ҳафарц, ҳаӷаӷарц абра, ҷыт-ҷырыт, ҷыт-ҷырыт, ахьыжь уашьцәа адырра рыҭ, ахьыжь дәықәлеит ҟьаашь-ҟьаашь, шәаҿы шәусқәа наҟ инкажь, амаҳә шәықәтәоу иҳараку, Ӡыхәа бабоуп ҳамҩа зку. Алаҳәажәгьы ҟыр-ҟыр, еиӷьын ҳасас ҵыԥх уԥсыр, қыҭа мҩала умааӡеи, амҩан жьабаак умбаӡеи, нас ардәына, ҿык-ҿык-ҿык, Ӡыхәа баба ахышә рҿықә. Шәаха сымам, тук-тук-тук, хыхьынтә иаҳәеит аҵларкәыкә. Ус иаацәырҵ аҟырмаҵыс, иҳаракыз зегь раҵкыс. Ҵлақәа нықәтәан, шәиит-шәиит, Мура гәаҭан ишәишәит. Иааины иҟоуп ҳара ҳҿы, Ӡыхәа баба абга хәыҷы. Мура иааҵҟьеит, еилашит, абна рцәажәо иара шит. Ӡыхәа баба дцеит ганха, Ӡыхәа баба дцеит хьагәха. Уи аԥсааҩуа аҭанаҵы, иҟам ҳабнахь иааз қьырцы. Абна ҿыханы еилыџьон, зқьышәахәала амра ччон, амаҳә хәыҷқәа тыртыруан, реилаҳәага шәыршәыруан. Аԥса гәырӷьон, ашәа рҳәон, Мура ҭынч аҩныҟа ицон. Амза, амза гьагьаӡа, аҵәаҵла аханӡа, ианҩаф ҵыбылуа, сгәырӷьан сԥырԥыруа, сындәылҟьеит ҳаҩны, амза сазгәыкны. Снаскьан, уи наскьеит, сааскьан, уи аскьеит, сыҩын, уи сыхьӡеит, сцәыӡын, аҽаӡеит, ҽыӡын, аҽаӡеит, маҷ-маҷ ишьҭыгон, сыгага ицахон, харантә уи аԥшын, акы аҳәеит сазын, аха исаҳауам, амза ус иааигәам, скосмонавтхар нас, ҳаицәажәап уаҩҵас. Иаԥхьан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакушәа џьара мчык, храк агәаҿы амахә раҳа иаҿагылоуп ҵла хәыҷык. Ишԥаҿиеи ахаҳә кәампа, иназгазеи уаҟа абри? Зыҭразҳауаз ашьха уарба иаҿызшәозар ҟамлари? Зегьы иџьаршьоит уи злагылоу, ахаҳә дацны иҟәырҷо, иаҳа-иаҳа ирҵауло, иалнаҵшәаауеит уи злачо. Ашьанҵара, ахаҳә ццара, алҩеиԥш аԥҭа анаҿачу, уи аҵла хәыҷ амацара қәԥароуп, хыхьчароуп изҿу. Аԥша анкылҟьо уашьхатәыла, нанытә ачқәа анхыжәжәо, уи аҽахьчоит аҳәа ҭыхла, ахра аҽадкыл агәымшәо. Аԥсаҳара гәыдымҵала, иҵыҩра шәыб ианаго, иҟоуп аҵла ишыҟац ала, амчи алшареи рыгәра го. Иазҵаатәума уи злабӷамлаз, ма изламгьежьыз аблахаҵ? Ахра агәы амоуп, ахра иалиааз, ахра иаласоуп адац. Шәааи нас амҩа ҳақәшәалап, ашәа ҽырган ҳҳәалап, амандара ҳаҳцалап, цыра-цыра ҳақәшәалап, аҵыҵынра ҳақәшәала. Мышәа ауеит ҳәа ҳамшәалап, иахьырацәоу ҳазцалап, акьакьажьгьы ҳаԥшаалап, шьыҵәҩык-шьыҵәҩык ҟаҳҵалап, ҳанацәа рзы иаагалап. Акаҵәара са сынхалт, асы ҟәымшәышә сышьҭанхалт, саргазҵәазит аԥшаӷьы, асы ҩеиуан шьамхахьы. Асы хкомызт анасуан, аха сымҩахь снаскьауан, сышьхәа ҭыбҵан убри азы, сымҩа иқәӡыҭуан асы. Абас сацраауан сара, арҩаш хьшәашәақәа рира. Кьанџьак дысзааргеит жәацы, амра леиздысҵеит иацы. Жәҩантәи амра ирҭԥхарцы, исҭахын, исҭахын, иҟасҵахуа ҟалҵарцы. Лхала дҿыхар, лхала дтәар, лхала лыҵкы ԥшӡа луанҭар, лхала лҿи лнапи лыӡәӡәар, лыхцәы лҳәар, акрылфар, нас адәныҟа хәмарра дцар. Аха сыкьанџьа дҵысӡом, иҟасҵахуа ҟалҵаӡом. Избан акәзар уи дхәыҷуп, лара лусқәа сара сырҿуп. Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә, схәыҷра гарас иамаӡаз, саныҩеидас сыдгьыл бзиахә, сашәа хаара ахьалагаз, ушьҭоуп саԥхьа уҷарыхәӡа, амза ҭәуп ишашаӡа, сыҩуеит, схәыцуеит са слахҿыхӡа, иаартуп сԥенџьыр ҟьаҟьаӡа. Имҳәа мырӡа рыхқәа еидкылан, Ерцахә назлоу сышьхақәа, сԥенџьыр ахышә илагылан, иаасықәыркит рыблақәа, иаасықәыркит, уаҳа имхьаҳәит, са сгәы иҭаԥшуеит аҵанӡа, усгьы рҳәоушәа слымҳа иҭаҩит, урҭ сышьхақәа ԥагьаӡа. Уажәа ӷьызар ус иӷьума ҳарҩаш ҭрысқәа раҟара? Уажәа цқьазар ус ицқьоума ҳӡыхь казказқәа раҟара? Уажәа хшыҩҵак ҳаракума Ерцахә ақәцәа иԥшаахара? Ҳашьха рашәа абжьахума, ҳашьха рашәа гәыџьбара? Угәы иҭашыз ажәа, аҵабырг иахшаз, уахан угәы иалжәа, ухыс иарахҿаз. Ԥыҭрак ҵыр ихьшәашәар, иҭҟьом уи зынӡа, нас иеибамго абџьар наргом ирҟәынҵа. Иауит ақәа кыдҵәан, аҩарақәа кашит, ус аԥҭа шәпа нкылҵәан, ҵаҟа амра лаԥшит. Ԥҳәызбак амҩа дықәлан, днеиуан дыццакуа, лыхцәы бааӡа жыран ихьыкәкәон ақәа. Лыбла ҭышамшара иаҳагьы иҭыԥхо, уи дрыцҳашьон амра, ицоит илхаԥхо. Амҩа бықәуп, амҩа, барбааӡоит ақәа, быхцәы аларбала ҳәа иаҷхәоит ашәақәа. Са схәыцрақәа зны исыцәҟьалоит, агәыԥҵәара неишьҭаҵо. Амшын хусра сханагалоит, саԥхьа ишьылӡа егьсымбаӡо. Исызцәырҵуа, изгәыжьжьагоу, бџьарсгьы изнеиуа сызҭахым. Гәамчи сымҩеи ирымрахәагоу, уи споезиоуп шәахәа зхым. Сара среспублика иахьӡуп Аԥсны, иссирӡами ахьӡ зегьы рыла, уи ажәа уахәаԥш шьҭахәҭала ишаны, иуанаҳәоит Аԥсны зну атәыла. Аԥхын ашьыжь арбаӷь ҿырҭуан, аҵла ҭынчын, ԥшак аауан, аԥса гәырӷьон, ашәа еицырҳәон, амза цәышхо иҭаауан. Аԥсабара аилыџьџьара иршанхагоуп иахьа убас, иазҟазаӡоу асахьаҭыхра иазҭыхрымызт инапас. Аха абар уажә зегь ргәы иахәо, зегь зырҿыхо, зегь зылшо, ашәырма хәҭа днахаахо, ашьыжь ӡаӡа рхәаш-хәашо. Абаҳча ааӡаҩ саԥхьа дцәырҵит, абаҳчара деилфаҷҷа. Амрак усҟан дук ахымҵит, ашәаԥшь иалсит еилыџьџьа. Ауаҩ еиҳа хәы змоу арбан, ари рдырхьеит иагаҩы, нас зегь реиҳа иԥшӡоу арбан, абригь ацзааит ауаҩы. Ашьха ӡыхь еиԥш аҳәаҳәаҳәа, аԥсшәа бзиа збоит сара. Иамаӡамкәа ҳәаҳәа-ԥаҳәа иқәлааит Аԥсынра. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хызгоуп, уи лабашьоуп, ахра аҿызгоуп, ихәрыбӷьыцуп, игәырдызгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп. Ажәа ахыҵырҭақәа рҿароуп, жәҩан иарҿароуп, имҩаԥҵәароуп. Ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам ашәа нҵәароуп. Ажәа еиҵышуа изыҳәа ӡыхьуп, иҵаулоуп, ԥшын еихсыӷьуп, уарлаҳәыртә еиԥш иара ҷыхьуп, иара гәыхьуп, иара хыхьуп. Ажәа шәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽа зныкгьы лаӷырӡашоуп, ажәа ҭынчроуп, имзашашоуп, ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп. Зегь рзеиԥшу, зегь мыч ҳазҭо, амҩа кьаҿу хшыҩк еимазҭо, изакәыҵәҟьоу нас ианаамҭоу, аҟәыӷақәа роуп избарҭоу. Ажәа амалқәа зегьы рмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Уо, бара уа инеиуа, кофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа инеиуа, кофта шкәакәа зцу. Сымш боума зыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь бааԥшишь, ахәцәы қамыз, исҳәо абырҳа. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Уо, бара уа инеиуа, кофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа инеиуа, кофта шкәакәа зцу. Зыҽны ибызбаз ашәны инаркны, са скәама адунеи. Ашәҭқәа срасан, ихырқәақәеит, ашәҵыс уа иԥрит. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Уо, бара уа инеиуа, кофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа инеиуа, кофта шкәакәа зцу. Бара бакәзар игәаранҵәаз, исҳәо абырҳа. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыҳара ҭыԥҳа. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иҳахәаԥшуа зегьы. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит адырраҭара зхала сырхәыз ҳҩызцәа зегьы. Аҩызцәа, ҳара ажәа бзиа ҳамоуп. Аԥхьара ҳарҭеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа Ҷлоуҟа. Уа ҳҩызцәа хәыҷқәа ажәа ҳарҭеит, иҩны музеи шаҳдырбо. Ҳәарада, иажәеинраалақәагьы шҳазрыԥхьо. Шәазыԥшыз Ҷлоутәи ҳажәабжьқәа. Уажәы, Омар, адырраҭара хыркәшатәуп. Астудиаҿы шәара шәзы аус ҳуит Анна, Омар Кәаӷәаниа.